Дӕ райсом хорз, Алани! Ӕмӕ дыл рӕсугъд ӕмӕ амонджын райсомтӕ кӕнӕд. Мӕ та ногӕй студи мах Гаглойты Светлана ӕмӕ ӕз. Даураты Эдуард. Ӕмӕ та нӕ радон равдыст эфиры Эдуард ӕмӕ та нӕм диссаджы уазджытӕ. Нӕ уазӕг курдиатджын поэт, дохтыр Пагӕты Аслан. Дӕ райсом хорз, Аслан. Райсом хорз уыд. Ӕмӕ ӕрыгон курдиатджын скульптор Госиты Ирлан райсом хорз, мӕн тынг ӕхсызгон у, абон нӕ уазӕг кӕй дӕ, уый. Дӕ куыстытӕ нӕ фынгыл ӕмӕ сыл нӕ зӕрдӕ цин кӕны. Фӕлӕ уар фыццаг фарст Асланӕн. Аслан, ныридӕгӕн де сфӕлдыстад у канд Ирыстоны цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ, зӕгъӕн ис фидарӕй ӕмӕ дунейы цӕрджытӕн дӕр тынг уарзон. Йемӕ чи базонгӕ и, чи дзы фӕхъӕстӕ и, уымӕн дӕ рӕнхъытӕ систы мын афтӕ царды пайда чи хӕссы, ахӕм рӕнхъытӕ. Зӕрдӕйы мидӕг арынц, дзуапп сын чи дӕтты, ахӕм уынӕр. Куыдӕй уайы дӕ къухы, куыдӕй сын раттыс ахӕм фидар тых? Рӕсӕгӕй нӕ зонын, куыд ӕвзӕрынц, уый сӕхӕдӕг дӕр не взӕрынц, уый дӕр мӕ бон зӕгъын у ӕргом. Алы хъуыды дӕр цӕмӕй гӕххӕтмӕ равӕрай, уый тыххӕй уал ӕрыздухын хъӕуы алырздӕм дӕр сӕры мидӕг. Главный действующий лицо Цӕуыл дзырд о. Сӕйрагдӕр дзы чи у произведение мидӕг, уый ма йӕхӕдӕг хаттӕй-хатт ахон, мӕн та афтӕ нӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ма мӕ уырдӕм арвит. Ӕмӕ уӕд уырдӕм арвитын фыссын. Цыма цы кӕнон, уый мын нал у афтӕ. Аргъауы хуызӕн куыддӕр уай, нӕ йӕ бамбарын кӕнын. Ныхӕстӕ йӕ нӕ бамбарын кӕнын, куыддӕрты фӕуайынц, уый. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕхӕдӕг куы бакӕсын, цы ныффыстон, уый, уӕд мӕ уырнгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Искуы хъуамӕ ныффыстон. Дӕ сисы бынӕй райгуырди, уый дӕ нӕ фӕуырны? Мӕнӕн цыма чидӕр аргъау бакасти, хуызӕн рауай. Ну, афтӕ Аслан, ды райгуырӕн бӕстӕ у Уӕлладжыры ком. Ӕмӕ йын йӕ алфамбылай стӕй йӕ сусӕгдзинӕдтӕ тынг дзӕбӕх кӕй зоныс ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы егъау бынат кӕй ахсынц, уый дӕр дӕ рӕнхъытӕй бӕрӕг у. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр куы кӕсай, уӕд алӕмӕты аргъау цыма бавзӕрыс, афтӕ фӕкӕсы, бахауыс, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ, фӕлӕ дисы дӕр бафты, зӕгъгӕ, ӕз дӕр куы вӕййын уыцы бӕсты, мӕ сусӕгдзинӕдтӕ мӕ цӕст куы никуы рцахста, зӕгъгӕ. Уӕлладжыры ком куыд Куырттаты ком у, куыд Дыгургом, куыд Къуыдаргом, куыд Туалгом, куыд Уӕллагком. Мах сты Иры кӕмттӕ се ппӕт дӕр, нӕ? Ӕмӕ иууылдӕр сты иу хуызы, фӕлӕ Уӕлладжыры комы схъомыл дӕн, уым фылдӕр бынӕттӕ зонын. Ӕмӕ уый Ӕз дӕр уый бафиппайдтон, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр рауайы. Ӕз дӕр уымӕн ба. Фӕлӕ ды йӕ куыд ӕнкъарыс ӕмӕ йӕ куыд раргом кӕныс, афтӕ Мӕнӕ хуымӕтӕг адӕймаг дӕр фены цыдӕртӕ, фӕлӕ йӕ цӕст афтӕ тӕнӕгмӕ арф нӕ ахсы. Ды йӕ ацахсыс ӕмӕ цы фӕлгонцтӕ ӕмӕ цы сурӕттӕ сыгуырын кӕныс дӕ уацмысты, уыдонӕй цӕгӕйдӕр ирддӕр разыны. Ӕз Уӕлладжыр комы хъомыл кодтон. Ӕмӕ Еросы хъӕуты Бады хъӕу, зӕгъӕм, ӕмӕ мидӕмӕ куы бахизай, уӕд мӕнӕ ам сахары цы нӕ фендзынӕ дӕхи дыууӕ цӕсты нывтӕ, ахӕм нывтӕ дзы ис. Ӕндӕр краскӕтӕ дзы, ӕндӕр нывтӕ нӕй, уыдонимӕ ӕрцӕуы адӕймаг фӕстӕмӕ. Зӕрдӕйы баззайынц. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон кӕмдӕр сӕхи раиртасынц фысгӕ-фыссын дӕр уже. Афтӕ. Афтӕ. Стӕй историмӕ дӕр хӕстӕг дӕр дӕ уацмыстӕ фысгӕ, уымӕн ӕмӕ цы фӕлгонцтӕ равдисыс, уыдон кӕмдӕр кадджыты фӕлгонцтӕ, кӕмдӕр та хуымӕтӕджы историон цауты фӕлгонцтӕ, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕ ныййарӕг дын цы бавӕрдтай дӕ мидӕг, уыдон сты. Алцыдӕр цӕуы ныййарджытӕй. Фыццаджыдӕр уый не ппӕт дӕр хъуамӕ ӕмбарӕм. Ӕвзаг дӕр, мӕнӕ ныхӕстӕ кӕнын байдайын скъола хъуамӕ кӕна, хъуамӕ кӕна, сывӕллондон хъуамӕ кӕна дзырд. Ныййарджытӕй цӕуы алцыдӕр фыццаджыдӕр. Уӕдӕ уымӕй уӕлдай адӕймаг ӕрбады исты фыссынмӕ, ӕмӕ уӕд хъуамӕ сӕрӕй ма хъуыды кӕна ӕмӕ исторический рӕдыд куы фӕкӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд уже бахизы кӕм интернетмӕ, кӕм мӕнӕ уже дуармӕ дӕр бадзырдтон, ал ӕмӕ ам та исторон историк афарстон, ал ӕмӕ мӕнӕ ам ма фӕрӕдийон, зӕгъгӕ. Чи мын кӕса ме мдзӕвгӕтӕ, уый мӕ Куыннӕ дӕ бафауа, афтӕ нӕ? Фӕлӕ мӕ ахӕм хъуыддаджы мидӕг хъуамӕ нӕ рӕдыдой. Ӕмӕ архайын Аслан, хуымӕтӕджы ныхас куыннӕ уа, афтӕ Ныридӕгӕн чи нӕма фӕхъӕстӕ, уыдонӕн дӕр ма ӕхсызгондзинад саразӕм, ма цы райсом де мдзӕвгӕ фехъусӕм нӕ студийы фӕлгӕты искӕнӕн. Куыд уарзы зӕрдӕ Ирыстон? Ӕмӕ хуымӕтӕг нӕу, кӕс-ма, йӕ сӕргонд дӕр куыд разынди. Ирыстон дзурӕм, ӕмӕ куыд уарзы зӕрдӕ Ирыстон. Мӕ сӕ фылдӕр афтӕ сты. Мӕ Ир, Мӕ фыдӕлты фӕдзӕхст, ирон адӕмы бӕзджын хъӕу, куыд не фсӕды дӕ хурӕй цӕст, куыд бирӕ уарзы зӕрдӕ дӕу. Ӕрдоны дон, Хадзмайы къуыпп, кӕрон нӕй цинӕн дӕ хуызыл, нӕ цъити доны иунӕг хуыпп нӕ баивдзынӕн денджызыл. Дымгӕ Хуыцауы къӕхты цуры урс къуымбилты йӕ разӕй суры. Дӕ хӕхты цъуппытыл тӕхын нӕ бафӕллайдзӕн хуры тын. Мӕ кадджын Терк, мӕ Дзӕуджыхъӕу, Куырттат, Дыгургом, Уӕллагир, мӕ уд фырцинӕй куы ныккӕуы, куы та йӕ къахфындзтыл ӕрсиры. Ӕрттивы сызгъӕринау хох, чысайнаг, туал, къуыдары ком, нӕ уӕздан зӕдтӕ не сты рох. Хъуысы дӕрдтыл ироны ном. Уӕларвы хицау мӕ зӕххы, дӕ фӕсивӕд дӕуӕй нӕу хицӕн, мӕ куывдтӕм зарӕгӕй тӕхы. Уӕлахиз у, табу дӕхицӕн. Табуйы нот. Бузныг дын, стыр бузныг. Ацы райсом мын ахӕм куывды ныхӕстӕй уӕвгӕ йӕ райсом чи райдайа, йӕ бон чи райдайа, уымӕн ӕнӕмӕнгӕй йӕ боны рав иумӕйагӕй дӕр уыдзӕн тынг рӕсугъд. Ӕцӕгдӕр Ирыстоны тынг бирӕ уарзы. Мӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ афтӕ фӕдзуры, цӕуын, цӕуын, хъуамӕ искӕдӕм ацӕуын, хъуамӕ. Ӕмӕ та рӕстӕг ацу ӕмӕ Аслан кӕдӕмдӕр цӕуинаг куыдтӕ. Фӕдӕм кӕдӕм дӕм ацӕуон. Хӕдзар кӕны гыццылгай. Зӕрдӕ куы ахъардта. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр йӕ уд, йӕ зӕрдӕ, йӕ хъуыды ис Ирыстоны. Ирыстоны ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ алы ӕмдзӕвгӕ лӕмбынӕг ӕм куы бакӕсай, ӕвӕццӕгӕн, уым дзы ис уарзондзинад, уым дзы ис мӕт, рыст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг уыйбӕрц ӕмдзӕвгӕтӕ уӕд ис ныффыссӕн, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уды мидӕг. Куы уой, уӕд нӕ? Уды мидӕг куы уой. Мӕнӕ цыма алы бон дӕр мӕнӕ ӕз ӕм фӕкӕсын интернеты дӕр ма кӕсын, та ног ӕмдзӕвгӕ рацӕуы. Кӕсын та ис ног адӕймаджы федта, исты йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, нӕ, истыл мӕт уыди, мӕ кӕс, та изӕрӕй интернеты мӕнӕ абоны фыст, зӕгъ, мӕнӕ абон фыст ӕмдзӕвгӕ фӕзыны. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕг афтӕ куы дзурӕм, ӕвӕццӕгӕн фӕнӕй дӕр ракӕны, афтӕ йӕм фӕкӕсы. Ой бӕрц фӕкусӕм ӕмӕ афтӕ цард цыма фыну йӕхӕдӕг. Не нкъарӕнтӕ махӕн сты афтӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Эдуард фӕрсӕй бакӕсгӕ, цыма хуыздӕр фӕзыны алкӕддӕр. Йемӕ мах дӕр фӕрсӕй кӕсгӕйӕ, стӕй дын абон бузныг зӕгъгӕйӕ сын цы хцондзинад нын хӕссыс, Арфӕйы ныхӕстӕ дын хӕццӕ кӕнӕм. Бузныг дын, стыр бузныг. Ӕцӕгӕйдӕр Ирӕ адӕмӕн ӕхцондзинад хӕссыс дӕ рӕнхъытӕй. Кӕс-ма, Аслан, айразмӕ куы ӕмбӕлдыстӕм нӕ студийы, уӕд ӕмбӕлдыстӕм демӕ куыд дохтыримӕ, куыд диссаджы дохтыримӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ къухты бынӕй цы алӕмӕты тых цӕуы ӕмӕ адӕмӕн цы хцондзинад хӕссыс, се нӕниздзинад сын куыд рараст кӕныс, уый у ӕнахуыр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уавӕр дӕ къухы куыд бафтыди, уый дӕр у Афтӕ аргъауы радзуринаг хабар, ӕвӕццӕгӕн ма фидарӕй афтӕ зӕгъӕн ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонындзинӕдтӕ хорз, фӕлӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы нӕ бавзара, дӕхӕдӕг куыд загътай, айразмӕ афтӕ йӕхиуыл куы нӕ банкъара, уӕд адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын йӕ бон нӕ бауыдзӕн. Уый фидарӕй афтӕ у. Фӕлӕ ӕнӕниздзинад бавзарӕн ис алыхуызон, алывӕрсыгӕй. Чидӕр удӕнцой исы музыкӕмӕ хъусгӕйӕ ӕмӕ йын уый рацаразы йӕ уды уынӕр. Чидӕр мӕнӕ дохтыры къухмӕ бахаугӕйӕ ссары йӕхицӕн зӕрдӕйӕн адӕймаг ӕмӕ йын уый бацамоны фӕндаг. Чидӕр та бакӕны мын ахӕм аив рӕнхъытӕ, ӕмӕ уыдон зӕрдӕйы уынӕримӕ сиу вӕййынц. Ӕмӕ ныхъхъуыды кӕны адӕймаг ӕмӕ йӕ мидӕг йӕхӕдӕг рацаразы. Ну, куыд йӕхӕдӕг, Асланы ххуысӕй. Диссагӕн йӕ радзурын ис цӕгӕй, фӕлӕ мӕнӕ уыди ахӕм рӕстӕджытӕ ӕмӕ уӕртӕ ӕндӕр республикӕйы чи цӕры, ахӕмтӕ дӕр ис, чи кӕсы ӕмӕ фыдбылызтӕ кӕуыл ӕрцыдис. Сылгоймаг йӕ сӕрыхицауы фесӕфта. Йӕ сӕрыхицау раст ныхас ӕвӕццӕгӕн. О, да. Ӕмӕ йӕхиуыл къухтӕ ӕрӕвӕрынмӕ хъавыди цалдӕр хатты. Фыдбылыз. Омӕ-иу ӕй нӕ бауагътой, ныр ын сывӕллӕтты мӕ мӕм ме рдхӕрдтӕ-иу дзырдта цӕцӕйнаг лӕппу. Мадам, афтӕ мӕ афтӕ цы кӕнӕм? Иу ныхасӕй ныффыстон ӕмдзӕвгӕ сылгоймагӕй мӕ не арвыстон. Ӕмӕ мӕм схӕццӕ сты Ирыстонмӕ, арфӕтимӕ, хуынтимӕ, мӕгуырӕг. Йӕхимӕ рцыди, сывӕллӕттӕм ӕркасти, скъоламӕ сӕ бацӕттӕ кодта ӕмӕ, дам, цӕмӕй, дам, ӕй зыдтай, мӕ мидӕг цы бадуи. Ма адӕймаг исты куы рцӕуӕд, мӕнӕ уынджы дӕр афтӕ нӕу, кӕрӕдзимӕ февналыны разы-иу куы ахъуыды кӕниккой йӕ мадыл, йӕ фыдыл уыцы адӕймагӕн, йӕ кӕстӕртыл, уӕд кӕрӕдзимӕ вналиккой, не вналиккой. Ма дзы иуӕй нын кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр знаг нӕ мидӕмӕ бацыди, мӕнӕ нӕ уадзы, иуӕй кӕрӕдзийӕн байгом кӕнын нӕ кӕрӕдзи. Кӕрӕдзийы уынын нӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ уый стыр хъаймӕт. Уӕдӕ мын ме мдзӕвгӕтӕ дӕр ахӕм адӕм кӕсынц ӕрмӕстдӕр. Иннӕты уый нӕ хъӕуы, уый тыххӕй мӕ уыцы знаг цы нӕ Дойны чи кӕны, донмӕ дӕр уый цӕуы афтӕ, нӕ? О, афтӕ. Нӕ цӕуа, нӕ цыдӕр нӕ нӕ уадзы нӕ кӕрӕдзи нӕ цӕсты байгом кӕн. Мӕ фӕстаг сахат куы рхӕццӕ уа, мӕ мӕнӕ сныхас кӕн мӕ адӕймагӕн йӕ бон кӕд уа, уӕд мӕ фӕстаг ныхас мӕнӕн не уыдзӕни, кӕрӕдзийӕн мӕ къухтӕ раттут, ирон фӕсивӕд. Къостайау, нӕ? Цӕут кӕрӕдзимӕ раттӕм нӕ къухтӕ. Нӕ ӕндӕргӕнӕн, уый тыххӕй мӕ Къоста загъта, былӕй нӕ, былмӕ нӕ фӕхонынц, былмӕ нӕ нӕ фӕцӕйхуыдтой, уӕд, уӕд уже былӕй рахаудыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фарсмӕ цы лӕппу бады, цалынмӕ ахӕм фӕсивӕд. Афтӕ. Фидарӕй разы дӕн. Куы уа, Фидарӕй. баурӕдта, бынтон сӕфт не стӕм. Ӕмӕ ӕрыгон лӕппу. Сӕфт не стӕм. Ӕрыгон лӕппу баксмӕ. Баксмӕ ме рстӕм. Мӕнӕ ацы мӕнӕ ды цы мдзӕвгӕтӕ кӕныс, нӕ? Мӕнӕ ацы лӕппу цы куысты кӕны, уыдон сты, уыдон сты мӕнӕ уды цард. Иу ма дзы исты ӕнӕмӕнг ӕцӕг адӕймаг курдиатджын куы уа, Маслан курдиатджын адӕймаг у, уӕд йӕ зӕрдӕ гом вӕййы иннӕмӕ, уӕд йӕ цӕст бирӕ фылдӕр уыны. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ фарсмӕ цы лӕппу бады, Ирлан уый тыххӕй, йӕ фарсмӕ дӕр уый тыххӕй бады, абон студи дӕр уый тыххӕй ис, ӕмӕ курдиат иннӕ курдиат куы уына, ӕмӕ ӕцӕг курдиатджын куы уа, уӕд уыцы уӕд ӕххуыс кӕндзӕн. Стӕй мӕнӕ диссагӕн дӕр ма куы ис, зӕгъгӕ, адзал ӕрцыд ӕмӕ адӕм уӕлхохмӕ фӕцӕуынц. Ӕмӕ чидӕр йӕ хӕссинаг цас йӕ бон уыйбӕрц хӕссы, зӕгъгӕ, уӕд иннӕ та цӕуы ӕмӕ фӕсте йӕ фӕстӕ чи цыди, уымӕ дӕр ма йӕ къух адардта, уымӕн дӕр ӕмӕ йӕ къух куы адардта, уӕд йӕ цыд фӕцырддӕр и ӕмӕ йӕм зӕдтӕ ӕрдзырдтой, зӕгъгӕ, тӕхудиаг, йӕ зын ӕмбаргӕ ма ӕндӕр ӕндӕр чи ххуыс кӕны, дӕуӕн дӕ уавӕр уыдзӕн ӕнцондӕр, зӕгъгӕ. Гер царды мидӕг дӕр афтӕ у. Гер йӕхимӕ тых чи нкъара, Хуыцауӕй хорзӕх чи банкъара ӕмӕ уыцы хорзӕхӕй, уыцы рухсӕй йӕ алфамбылай чи кӕстӕр уа, ӕнӕуый хуымӕтӕг йӕ кары адӕймаг уа, уымӕй куы хорзӕхджын кӕна, уӕд йӕ рухс ирддӕрӕй судздзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Асланӕн дӕр йӕ уавӕр у афтӕ. Ӕмӕ мах абон мӕнӕн Асланы ӕмдзӕвгӕтыл дзурӕм, йе сфӕлдыстадыл дзурӕм, нӕ экраныл та Ирланы скульптурӕтӕ ӕвдисӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Уый у махӕн абон стыр амонд. Фӕсивӕдӕй минӕварӕн фӕндаг бацамонын, фӕсивӕдӕй минӕварӕн хорзӕх раттын, уый у стыр амонд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирлан, абон мах дӕуӕн зӕгъӕм стыр бузныг. Ацы райсом дӕ иу гыццыл дӕ ахуырӕй фӕиппӕрд кодтам, ӕмӕ нӕ студийы уазӕг дӕ. Раст зӕгъгӕй, рагӕй бӕллыдыстӕм, уын Асланӕн дӕр лӕгъстӕ кодта, уымӕн мӕ иу хъӕуккӕгтӕ стут дӕ хорзӕхӕй, уыцы ӕрыгон лӕппуйы ма нын нӕ студимӕ куыд уазӕг, афтӕ ӕрбакӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фынгыл кӕй уынӕм, Эдуард, уыдон сты стӕм, мӕнӕ афтӕ чысыл хай, йӕ къухӕй цы ныридӕгӕн цы хорздзинӕдтӕ гуыры, уыдонӕй. Фӕлӕ мӕ дисы фтауын кӕнынц, цӕмӕй конд сты ацы скульптурӕтӕ, Ирлан? Конд сты скульптурӕ пластилинӕй. Рагӕй архайыс ацы уавӕры? Дӕсаздзыдӕй. Дӕсаздзыдӕй, тынг дзӕбӕх. Ныридӕгӕн куыд зонын, афтӕмӕй Ирлан скъола каст фӕци ӕмӕ ахуыр кӕны техникумы Аслан. Дӕсныйад дӕр равзӕрста ӕнахуыр дӕсныйад уыдзӕни фидӕны алфамбылай нын ӕрдз чи рӕсугъд кӕндзӕн, ахӕм уырыссагау хуыйны ландшафтный дизайнер. Уый ныртӕккӕ у тынг модӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ абон ахӕм куыстытӕ чи кӕны ӕмӕ чи зоны, кӕдӕм ӕй акӕндзӕн йӕ курдиат, уый тыххӕй мӕ ӕз цы уынын, мах цы уынӕм, нӕ дон тынг бирӕ цыдӕртӕ дзы ис, мӕнӕ ацы лӕппуйы мидӕг Нӕмӕнгӕ, йӕ мид ӕгӕр цыдӕртӕ. Абон мӕнӕ пластический пластилин кӕй загъта, уымӕй ӕвӕццӕгӕн райдайынц. Бавналон, Ирлан. Уымӕй ӕвӕццӕгӕн райдайынц, нӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ ӕндӕр материалтӕм дӕр бахизынц ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ абон уый йӕ фыццаг ӕвӕццӕгӕн санчъех, фӕлӕ хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ кӕсы, бакӕс-ма цыма ӕцӕг Мӕнӕ ма ракӕс, йе нуӕрттӕ, йӕ хӕцъӕфтӕ иуылдӕр бӕрӕг дарынц, ахӕм диссаг ма федтон. Мимикӕ. Уымӕн дӕр та ӕххуысгӕнӕг нӕ хъӕуы, кӕстӕр у. Сывӕллон дӕр ӕй не схондзӕн, саби дӕр нал у. Рыгон лӕппу. Ӕдде лӕгорты. Фӕлӕ Бахсма диссаджы. Йӕ цӕстӕнгас дӕр цыдӕр амоны ӕнкъарӕн кысмӕ. Ӕрдӕбоны кой кодта. Цыма ӕцӕгдӕр мӕнӕ Ӕндӕр та фӕкӕсӕг хъӕудзӕни. Дарддӕр цӕмӕй ацӕуон дӕр, афтӕ хӕдзары бадгӕ баззайы лӕппумӕ фӕкӕсӕг. Ирыстоны ис ахӕм уавӕрты министерствоты. Сӕ куыстой хъуамӕ кӕстӕрты фен, мӕ уынысӕй, цавӕр уый йӕ къухыл ныффӕс, мӕ йӕ раиваз, мӕ фӕкӕс, раттын исты кабинет, исты кӕм куса. Ирлан, мӕн ахӕдӕттӕ аразгӕйӕ фидарӕй хъуамӕ адӕймаг зона анатоми, физиологи мӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы скондмӕ гӕсгӕ дӕр сты тынг раст конд. Аивадон кусӕг чи у, уӕлдайдӕр мын ахӕм куыстытӕ чи кӕны, уымӕн йӕ цӕст ӕндӕрхуызон уыны. Уый нӕ хъӕуы анатоми изучат кӕнын, физиологи изучат кӕнын ницӕмӕн хъӕуы. Цӕстӕй цы фена, цӕсты бын алы ӕнцъылд дӕр фендзӕни. Дӕ алы уырзыкъу дӕр дын дӕ сӕрыл ауындзӕни. Мӕ афтӕ скӕндзӕни. Нӕ йӕ хъӕуы ахуыр кӕнын медицинӕ тедтӕ ницӕмӕн кӕны. Кӕмдӕр демӕ разы нӕ дӕн, фӕлӕ бахатыр кӕн, ӕз ӕй куыд зонын, бирӕ скульптортӕ, зӕгъӕм, Леонардо да Винчи, зӕгъай, Буонаротти ӕмӕ ӕндӕртӕ, уыдон куы фыстой ӕмӕ куыстой, ӕнӕмӕнг анатоми дӕр ахуыр кодтой, ӕмӕ-иу бирӕ цыдӕртӕ дзы уыди. Стӕй мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дарӕсы историмӕ дӕр йӕ цӕст лӕмбынӕг дары, кӕнӕ та мӕнӕ Аслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ цӕст тынг ирдӕй ацахсы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ма ракӕс, йӕ дарӕсы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр тынг бӕлвырд сты. Ома, Светӕ уый тыххӕй загъта, бакӕс ма, цыма ӕцӕгдӕр адӕймаг мӕнӕ Я алы мисы дӕр ӕз та кӕд дохтырӕй мӕ бон зӕгъын у, мӕнӕ анатомический строение очень правильное. Уыды, уыды. Ирлан, куыд уынӕм, куыд уынӕм, афтӕмӕй цы сурӕттӕ саразыс, уыдон сты алыхуызон. Мӕнӕ ам цы скульптурӕтӕ уынӕм, ис дзы ирон нӕлгоймаг уӕртӕ замманайы кӕрцы, ис дзы ӕнахуыр, мӕнмӕ мӕнӕ хай Хемингуэйы хуызӕн кӕсы. Ахӕм сурӕт дӕр, уӕртӕ кӕй райдыдтай ӕмӕ кӕй нӕма фӕдӕ, ахӕм дӕр ма дзы ис, кусыс ыл, мӕнӕ мах студийы дӕр ныридӕгӕн гуыры диссаг, Ирлан пластилин йӕ къухӕй фӕлмӕн кӕны ӕмӕ хъуамӕ бавнала Чи зоны, дарддӕр. мӕ абоны равдысты фӕстӕ дӕуыл мӕн дӕр скӕндзӕн. Чи зоны, чи зоны, ахӕм амонд дӕр, ахӕм амонд дӕр нӕ кӕд фӕуа, уӕд, фӕлӕ сурӕт кӕцӕй райгуыры, куыдӕй райгуыры? Интернетӕй дӕ вӕййы чиныгдӕй. Чиныгӕй дӕр вӕййы, чиныг дӕр куы бакӕсы, уӕддӕр цав. Ирланы куыстытӕм кӕсын, стӕй иу гыццыл йемӕ куы базонгӕ дӕн, уӕддӕр мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон, зӕгъгӕ, ӕнахуыр у ирон адӕймаджы, ирон нӕлгоймаджы уӕвгӕ удысконд. Уый мӕнӕ афтӕ йӕ къухы хӕзна куы уа, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ агургӕ ӕмӕ аргӕ дӕнцӕг кӕмӕн нӕй, дыккаг дӕнцӕг ахӕм хӕзна куы уа, уӕддӕр йӕхицӕй раппӕлын, стӕй йӕхицӕн адӕмы цӕсты хи дзыхӕй дзургӕйӕ аргъ скӕн, уый вӕййы зын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕр у хорз миниуӕг. Ныридӕгӕн та агургӕ ӕмӕ нӕ аргӕ стӕм кӕуыл фембӕлӕм, ахӕм миниуӕг. Арӕх адӕймагӕн дунемӕ хи раргом кӕнын ӕнцон нӕ вӕййы. Чидӕр йӕхи ргом кӕны аив рӕнхъытӕ сыфыл фысгӕйӕ ӕмӕ афтӕмӕй ары адӕймаджы зӕрдӕмӕ фӕндаг. Чидӕр та мӕнӕ Ирланау аив миддунейы хицау. Ӕцӕгӕйдӕр хъӕздыг миддунейы хицау, ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ, йӕхи ӕргом кӕны мӕнӕ ахӕм уавӕры хуызы. Ӕмӕ кӕд абон ӕрма йӕ азтӕ дӕр афтӕ не сты, стӕй йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр ӕрма мӕнӕ-мӕнӕ ныртӕккӕ райдыдта гуырын, уӕддӕр мӕнӕ Асланы хуызӕн хистӕрты руаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, царды тых дӕр ардзӕн, ныфсджындӕр уыдзӕн, стӕй йӕ фарсмӕ ма куырыхон дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ куы взӕра, уӕд та ногӕй-ногдӕр ирдӕй-ирддӕр судздзӕн йӕ уды цырагъ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абон мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ экраныл цы нывтӕй, уыдон махӕн телевизормӕ кӕсджытӕн бӕстондӕр равдисӕм. Иу хатт дӕр ма Иры адӕм, цӕмӕй сӕрыстыр уӕм, уый хъуамӕ зонӕм кӕдфӕнды дӕр. Нӕ зӕрдӕ фидӕны цӕуыл дарӕм, уый дӕр хъуамӕ зонӕм. Бакӕсӕм иу хатт Ирланы куыстыты равдыстмӕ. Хорз.